Azul, azul, atan ujardin-nni neɣ tibḥirt-nni n Baylek i ɣur d-nɛedda nufa-d deg-s am akken d tiẓgi, anda d-yuli leḥcic, ubuneqqar d winna takit. Atan nufa-t-id, bdan xeddmen-t, walaɣ-d la dernière fois ixeddamen n la commune, xeddmen deg-s, sqeɛɛiden-t, ssazedgen-t. C'est une bonne chose ɛla kulli ḥal. D ayen lɛali. Espérons kan ad xedmen un bon projet. Attan lbaladiya, l'APC dihina, niqal ǧǧan-t, semḥen deg-s. Eh ben, c'est une bonne chose imi t-xedmen akkagi. Voilà, ttruḥun ilemẓiyen, tilemẓiyin. Arrac imecṭaḥ zemren ad leɛben dagi, ilaq ad qeɛden les jeux-akini. Faut les entretenir. Hadi hiya. Mais en attendant, ulac anda ara yeqqim bnadem, malheureusement. Tanemmirt-nwen, ar tufat, attan lbaladiya dihina.